Bhogoban Buddho ekpolla ta bhikkhu songho gunore hotte, "He bhikkhu, he bhikkhugon, ecche ami jot agi tumi hoito helli tumi se jaganot no theba." Thik sen dokken ar ei songsarot o thik sen dokken ami jen dokke guri thei ba agi, sei sen dokken gurinei olode ami thei no paribong. Ortat amattun ekdin ei ogonito songsar, maya songsar tyag gurinei ja puribo. Te senotte tumi jennoi ago kormo sompadon guribatte hoye Bhogoban Buddho. Ar hono dukkoganore prosroy no dena, dukkottun mukto ona, ar dukkanore olode sob somoi olode ei sot gyannoi, sot chitto loi olode dabi dena. Te ei sot chitto huttun pebong ami? Ortat ami babona, sil ar adorsho bhoktittun olode ami iyani pebong. Tahole buja jatte Bhogoban Buddho je ta bhikkhu songho gunore hotte hi, "He bhikkhugon, tumi ecche jot je jaganot ago, se jaganot helli tumi no theba. Ar helli je jaganot theba, tumi senni se jaganot no theba." Ortat hitte je jaga amiyo thik sen dokken amar ei ogonito songsar, ortat osar songsarot ami olode ei ami no thebong. Ta no thanar karone ami ekdin bekkune olode jei pebong hudu ei Bhogoban je maya songsar tyag gurinei ami ekdin bekkune jei pebong. Tahole senotte buja jatte je ami ei je mohot no purinei, grihi songsaro mohot no purinei, ar hono dukkoanore prosroy no dinei, sob somoi olode sot gyannoi, sot chitto loi thana, ar sob somoi olode ei bhokti loi ar sroddha loi thana, iyanoi olode Bhogoban Buddho ta siccho gunore hoye, ta bhikkhu songho gunore hoye.